Helo, a diolch am glicio draw I weld y fideo yma ar fy sianel Crefftau Maes Meieri. Mae'r cyntaf fis Mawrth, a mae hyn yn golygu dau beth. Dydd Gwyl Dewi, a fel y cyntaf o'r mis, mae'n amser I fi roi llun arall lan ar calendar mewn. Felly dyna beth wy'n mynd I wneud heddi. Y peth cyntaf nes I oedd printio allan y lluniau oedd yn cyd-fynd gyda'r dais. Yna casglu at ei gilydd sisiwrn, tap, y dais a'r peiriant snap yn barod. Roedd eisiau tori allan rhai o'r lluniau yn unigol iddyn nhw fynd trwy'r peiriant gan bod e ddim yn cymryd maint A4. Mwyn tori, rhoed y llun ar y plat, rhoed y dau wyneb I weired ar y llun a'i dapio yn mewn I lle, cyn rhoi mat magnetig ar platiau eraill ar ben a rhoi'r cyfan trwy'r peiriant. A tra bod hynny'n gweithio, rwy'n torri llun arall allan. Y peth nesaf I wneud yw tynnu'r cyfan allan o gefen y peiriant, agor e lan a cael y llun allan. Oeddwn wedi penderfynu bod angen fwy na un o'r lluniau cennin Pedr ar gyfer y prosiect yma, ac ar ôl wneud rheini, fes I ati I dorri allan y ddraig goch fwy nag unwaith. Y wraig mewn gwisg Gymraeg nes I dorri allan nesaf. Yna angen torri allan y dyffryn gyda'r mynyddoedd o ddwy ochr iddo. Mae'r dau yma yn wahanol gan ei fod yn gadael y llun ynghlwm wrth y gwaelod a dim ond I ddal yna gyda rhai o pips bach. Casglu pethau at ei gilydd eto fyddai angen a rhoi nhw allan I weld sut maen nhw'n edrych.
Fe benderfynais wedi ddim am y dyffryn ynghlwm wrth yr rhan isod, felly tori fe'n gwres ble oedd y pips dymnyddalau. Roedd hwnna am forder coch o amgylch y llun, felly nes I drymio dymed I ffwrdd o'r cefndir oedd nhw'n ei wneud yn flaenorol. Yna rhoi tap ar gefen y cefndir a'i rhoi lawr ar y darn coch. Gwneud yn siŵr mod yn hapus gyda lleoliad y dyffryn cyn ei roed yn ei le gyda tap 2 mm o ddyfnder. Yna gwneud yn siŵr bod pethau eraill yn edrych yn iawn a rhoi rheini lawr yn ei lle hefyd. A dyna fi yn hapus da'r llun yn barod iddo fynd ar e'r calendar. Ynghyd â'r llun, byddwn ni hefyd wedi printio allan teitl y mis yn Gymraeg I fynd ar frig y dudalen. Felly, dim ond gludo'r cyfan lawr gyda tap oedd angen I orffen y prosiect. A dyma sut mae'n edrych ar ôl gorffen. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gweld fi wneud y llun yma ar y thema o Gymru. Dydd Gwyl Dewi hapus I chi. Hwyl.